Cześć, dzień dobry. W dzisiejszym filmie będzie trochę zakupów i gotowania, w międzyczasie trochę sprzątania. Zapraszam. Zawsze zanim wyjadę na większe zakupy, sprzątam w lodówce, sprawdzam dokładnie czego mi brakuje, wyrzucam przeterminowane rzeczy i przecieram półki, żeby mieć potem gdzie dokładnie wszystko odłożyć. Przy dużych zakupach robię porządek w lodówce, potem wszystko układam na blacie, dlatego lubię mieć w kuchni zawsze wolne miejsce na blacie, żeby potem wszystko sobie dokładnie porozkładać. Lubię mieć w lodówce rzeczy takie na szybko, jak na przykład bułki na parze, czy ciasto francuskie, żółty ser, bo wtedy można bardzo szybko zrobić jakiś taki szybki posiłek, jeżeli nie ma konkretnego obiadu. A jeśli chodzi o takie rzeczy jak szpinak, rukola, to zawsze, nawet jak są umyte, niby takie gotowe, to i tak myję je po swojemu i potem po osuszeniu wkładam do pojemnika razem z ręcznikiem papierowym i wtedy przez tydzień czasu nawet spokojnie te wszystkie listki są świeże. Mam w planie zrobić pizzę, kotlety mielone, także to wszystko sobie kupiłam na kolejne obiady, śniadania, kolacje, także też warto mieć jakiś plan, zapytać rodzinę, na co mają ochotę. U nas już dawno pizzy nie było, więc taka domowa pizza jest zawsze mile widziana. Zawsze, gdy nie mamy czasu albo nam coś wyskoczy po prostu, że musimy gdzieś pojechać albo do lekarza, albo ktoś zadzwoni, że potrzebuje naszej pomocy, albo dzieciaki zadzwonią i powiedzą, że wracają z kolegami do domu, to warto mieć zawsze coś takiego w zanadrzu. Ciasto francuskie ratuje sytuację, bo można z tego zrobić takie fajne przegryzki, albo właśnie mieć paczkę suszonych drożdży, żeby móc z tego zrobić na przykład pizzę. Jeżeli chodzi o osuszenie szpinaku, sałaty, to dobrze mieć w domu taką wirówkę do sałaty. Ja mam taką elektryczną, która przy okazji, znaczy generalnie to jest obieraczka do ziemniaków i ma wkładkę taką do osuszania właśnie i z tej obieraczki do ziemniaków korzystam zawsze, gdy mam bardzo dużo rzeczy do zrobienia na raz. Wtedy ułatwia sprawę i często przydaje się wtedy, kiedy mam jakąś ranę na rękach na przykład i obieranie ziemniaków nie wchodzi w grę.
szpinak, rukola umyte i są już w lodówce, gotowe do użytku i my szpinak używamy bardzo często, nawet do takiej zwykłej jajecznicy. Jeżeli mamy gotowe, umyte produkty, nawet obrane marchewki, to dzieciaki chętniej same po to sięgają. Jeśli chodzi o owoce, to wrzucam je do wody, posypuję sodą oczyszczoną i zostawiam w takiej wodzie z sodą na około 10-15 minut. Soda neutralizuje te wszystkie pestycydy, więc zostawiam faktycznie na ten kwadrans. W międzyczasie robię jakieś inne rzeczy, albo opróżniam zmywarkę, albo robię sobie kawę. Jeżeli chodzi o owoce, to po opłukaniu, później po tej kąpieli z sodą, albo daję bezpośrednio do miseczki i na stół, albo do naczynia szklanego i wkładam takie owoce do lodówki. Jeżeli chodzi o natkę pietruszki, koperek, to tak samo myję, osuszam i owijam w ręcznik papierowy i też daję bezpośrednio do lodówki. Jeżeli owoce, warzywa są na wierzchu gotowe do zjedzenia, to rodzina sama chętnie po to sięga. Moje dzieciaki też gotują same, więc też łatwiej jest, jeżeli te wszystkie produkty są gotowe, bo im jest łatwiej, mi jest łatwiej, bo też nie robi się jakiś dodatkowy bałagan za każdym razem i potem nawet jak ja sama gotuję i robię obiady, to dużo szybciej idzie mi przygotowanie takiego obiadu, jeżeli mam już gotowe produkty, czyli właśnie sałata, obrane marchewki, obrane pietruszki, czy gotowy, umyty koperek na przykład. Naprawdę wtedy gotowanie idzie bardzo szybko. You were passing by, surrounded by all those butterflies. Suddenly they flew right in my heart. Must have looked like a living piece of art. From that moment I knew that it would be you. Yeah, from that moment I knew it could only be you. I wrote your name up on my wall, circled in an arrow heart. Somehow you made me feel whole. I wouldn't have to be alone. No, I would never be alone. No, I would never be alone. Zakupy ogarnięte, blaty posprzątane, lodówka tak samo i przechodzimy do propozycji śniadania. Lubię korzystać z mojego sylwka, jest to Monsieur Cuisine Connect, kupiony przez Lidla. Myślę, że ma ponad 6 lat, jak nie 7. Pancake'i, bardzo fajne, szybkie śniadanie, szczególnie jak dzieciaki pomagają je robić, bo wtedy idzie bardzo szybko. Na przykład z odżywką białkową, to jest dodatkowa porcja białka, z syropem klonowym, który nie ma sztucznych dodatków. Jeżeli chodzi o takie typowe pancake'i czy naleśniki, to dobrym dodatkiem będzie też na przykład zwykły twaróg wymieszany z dżemem albo z domowymi jagodami. To jest też super opcja. Takie pancake'i robi się bardzo szybko. Trochę czasu trzeba poświęcić na to, żeby je usmażyć, ale na 2 patelnie szybko leci. I słuchajcie, mamy w końcu wiosnę. Yeah, from that moment I knew it could only be you. I wrote your name up on my wall, circled in an arrow heart. Somehow you made me feel whole. I wouldn't have. Korzystając z tego robota gotującego robię też serniki. Bardzo łatwo i bardzo szybko się je robi. Tutaj krok po kroku dokładnie wszystko jest opisane. Między niektórymi krokami trzeba dokładnie umyć misę i powiem Wam, że ja to omijam i nigdy nie było z tym problemów. Zawsze ciasta wychodziły super.
Tutaj też według przepisu powinnam odważyć mąkę i ją przesiać, ale ja nigdy nie przesiewam mąki, jak robię sernik. Wyjątkiem jest jedynie biszkopt, który robię na tort. Wtedy faktycznie mąkę przesiewam, natomiast tutaj nie robię tego i zawsze ciasto wychodzi w porządku. Gdy zamkniemy pokrywę i pokrywa jest dobrze zamknięta, to mamy ładny, charakterystyczny dźwięk, także jest to fajne zabezpieczenie, bo gdy pokrywa jest źle domknięta, to nie ruszy nam silnik. Papier do pieczenia najpierw zgniatam i potem on fajnie się układa w formie. Dobrym pomysłem też jest założenie metalowych spinaczy biurowych, tylko pamiętajcie, że jak będziecie wsadzać razem z tymi spinaczami do piekarnika, to nie zdejmujecie potem ich po wyciągnięciu z piekarnika gołą ręką. Tutaj to ciasto jest bardzo kruche i sypkie i takie bardzo mi odpowiada, bo gdy je zgnieciemy, to robi się właśnie takie fajne zbite i zazwyczaj robię tak, że część tego ciasta, jak było bardziej mokre, wsadzałam do lodówki i potem ścierałam na tarce na górę, na wierzch tej masy serowej. Natomiast teraz właśnie jak jest takie bardziej suche, to zostawiam sobie właśnie takie kruche i potem takie kruche posypuję i też bardzo fajnie, wygodnie się układa to ciasto. Natomiast jeżeli chodzi teraz o ten krok, to tutaj powinnam dokładnie umyć misę. Ja nigdy tego nie robię. Ciasto zawsze wychodzi w porządku. Getting closer, come here before it's over. We shine like supernovas. Under the lights, we are transcending. Gravity pulls the rhythm like stars. We're never ending. We burn so bright, baby. The dawn is getting closer. Come here before it's over. We shine like supernovas. Shine like supernovas. Shine like supernovas. Zawsze w międzyczasie sprzątam, dlatego tak bardzo zawsze pilnuję zmywarki, żeby była opróżniona. Codziennie wieczorem opróżniam zmywarkę i zawsze rano jak wstaję, robi mi się kawa w ekspresie i ja w tym czasie opróżniam zmywarkę, dzięki czemu przez dzień kuchnia w miarę wygląda. Jeżeli tego nie zrobię, to potem mam naprawdę niezły sajgon w kuchni. You have the time of your life every single night. The confetti's raining down. You put your hands to the sky, center of the crowd. You're the talk of the town. Ciasto musi być w piekarniku przez 1 godzinę i w tym czasie można zrobić kolejne rzeczy, na przykład zrobić obiad. Staram się zmywać też rzeczy na bieżąco, bo jak zostaną, to potem one zaschną i muszę je szorować, a często gęsto jest tak, że jakaś
rzecz wymaga tylko przepłukania. Dlatego tak ważne jest, żeby sprzątać na bieżąco. I'm so full of it. I wanna be the life of the party. I wanna dance with somebody. Be ooh. I wanna be the life of the party. I wanna hold on to somebody. Be ooh. Living your life through a lens, perfect pretending. You think no one can tell. But everything's just fake. Now you're becoming the person you once hated. You also used to say that. I tell myself I don't want that. What glitters isn't gold. I tell myself I don't need it, 'cause I'm fine on my own. But I hate being on the outside looking through a window. I say I don't want it, but I'm so full of it. I wanna be the life of the party. I wanna dance with somebody. Be Dajcie znać, jak Wy robicie niedzielny rosół. Ja rano nastawiam mięso do piekarnika, ono sobie tam razem z warzywami piecze się przez około godzinę, potem wszystko gotuję razem i rosół gotowy, koniecznie świeża natka pietruszki. Jeśli chodzi o gotowanie na przykład ziemniaków w tygodniu, kiedy każdy wraca o innej godzinie ze szkoły, z pracy, to lubię ugotować ziemniaki właśnie też w moim robocie gotującym, bo tam te ziemniaki przez długi czas są ciepłe, misa jest duża, sprzęt jest duży, także gdzieś tam ta temperatura się utrzymuje fajnie. Pamiętam, jak moja babcia chowała ziemniaki pod kołdrę w pokoju, pod poduchy. Ja tak nie robię, ale właśnie tutaj w tym sylwku temperatury utrzymuje się bardzo długo. Mało tego, można potem powtórzyć gotowanie na jakieś 5 minut, żeby tak jakby jeszcze je podgrzać. Do tego kotlety mielone, także smażę cebulkę, mieszam z mięsem. Sekretem u mnie dobrych kotletów mielonych jest pieprz ziołowy. To jest taki jeden z moich ulubionych smaków, ale też nie można z nim przesadzić. Do tego czarny pieprz, papryka słodka i wędzona i sól i takie kotlety smażę bez panierki. Nie zapominamy oczywiście o namoczonej, suchej bułce. Why you wanna run away? Why you gotta be afraid? I wish I could make you stay. 'Cause baby, I love you. Why you tryna break us up when I'm tryna build it up? I wish I could make you stop. 'Cause baby, I love you. Guess I'm gonna dance alone tonight. I'm gonna miss your body. You know I can never get it right without you. No, I don't wanna step into the light. Czas na pizzę. Korzystam z przepisu na pizzę margherita. W tym moim robocie gotującym robię podwójną porcję. W przepisie jest potem przepis dalej na sos na przykład, po kolei co robić, ale ja tutaj robię tylko i wyłącznie ciasto i to ciasto w tym sprzęcie, w tej misie rośnie sobie przez godzinę czy pół, w zależności od przepisu. Nie wyciągam tego do innej miski, nie przykładam, żeby to rosło sobie gdzieś indziej. Nie widzę sensu, żeby brudzić kolejną miskę i robić sobie dodatkowy bałagan, także nigdy
nie miałam, także ciasto mi nie wyrosło, chyba że drożdże były nieświeże, także tutaj też warto zwracać uwagę na to, żeby jednak te drożdże były świeże. Z suszonymi raczej nie ma tego problemu, natomiast jeżeli chodzi o te świeże drożdże, no to jak są przeterminowane, to raczej nam ciasto nie wyrośnie. Tutaj miałam trochę więcej tych drożdży, dlatego też więcej dałam trochę mąki i lubię też do ciasta, do mąki dodać od razu przyprawę do pizzy, dzięki czemu nie muszę potem posypywać ciasta tą przyprawą. Dodajemy ulubione dodatki, pieczemy 15-20 minut i obiad gotowy. Without you, no, I don't wanna step into the light. If I don't get you, shawty, you bring out the sweetness of my life. Oh yeah, come on and give me that, give me that, give me that good, good loving. Come on and show me that, show me that, show me that you're the one. I move to the left while you move to the right. While you tryna fight, just come on and give me that, give me that, give me that good, good loving. Give me that, give me that, give me that, give me that. Give me that, give me that, give me that, give me that. Give me that, give me that, give me that, give me that. Give me that, give me that, give me that, give me that good, good loving. Where you gonna leave when I need you the most? Wherever you go, I'll be there, you know. Don't be a stranger, don't be a ghost. Oh, I don't feel right when I dance alone. I don't feel right when you don't come home. I miss your body and I love you so. Baby, I do, oh yeah. Come on and give me that, give me that, give me that good, good loving. Come on and show me that, show me that, show me that you're the one. I move to the left while you move to the right. While you tryna fight, just come on and give me that, give me that, give me that good, good loving. Give me that, give me that, give me that, give me that. Give me that, give me that, give me that, give me that. Give me that, give me that, give me that, give me that. Give me that, give me that, give me that, give me that. Give me that good, good loving. I'm staying in bed thinking back on us and everything that went wrong. Never said goodbye, think I broke your trust, should've known this all along. Jeśli chodzi o Monsieur Cuisine Connect, to dostałam kiedyś takie pytanie, czy mogłabym nagrać film, co ja w tym gotuję, jak z tego korzystam, to tadam! Jest tutaj sporo przepisów, do tego jest aplikacja darmowa, z której możemy też czerpać naprawdę wiele innych przepisów i korzystać z ustawień automatycznych tutaj. Jeżeli nie ma wbudowanego przepisu na coś, to nie znaczy, że nie możemy go zrobić. Jest tutaj sporo przepisów na tradycyjne polskie obiady, są również inne kuchnie, niemieckie, włoskie, także można korzystać tutaj naprawdę z dużej bazy przepisów. Są dania wegetariańskie, wegańskie, są dania all in one, czyli gotujemy wszystko za jednym razem. Jest tu jeszcze waroma, na której możemy gotować na parze, więc serio ten sprzęt bardzo pomaga w kuchni. Nie wiem, jaka jest różnica między tym Connectem a Smartem, bo jest teraz nowa wersja Monsieur Cuisine Smart. Ja go nie mam, ale wiem, że są dobre opinie. Także tak można korzystać tutaj z bazy wbudowanej oraz z bazy przepisów przez darmową aplikację. Ja często z tego korzystam, szczególnie na początku, jak bałam się w ogóle korzystać z tego sprzętu i gotować, to wtedy bardzo dużo piekłam takiego domowego pieczywa, bo to bardzo dobrze wyrabia ciasto, więc jeżeli lubicie piec, lubicie wypieki takie domowe, gdzie potem w całym domu pachnie, to na pewno ten sprzęt Wam pomoże, bo naprawdę świetnie wyrabia ciasta. Tak samo robię tutaj tą gwiazdę makową, którą pokażę Wam w kolejnych filmach. Fajnie tutaj w tym sprzęcie
wychodzą surówki, bo też jest tutaj taka fajna szatkownica do tego dołączona. Trzeba ją osobno kupić. W każdym razie bardzo fajnie trze, na przykład jak mamy twardy seler i chcemy zrobić surówkę, to w tym naprawdę bardzo łatwo ten seler się szatkuje, tak samo marchewka i bardzo przydaje się ten sprzęt szczególnie w kuchni przy świętach albo przy jakiejś dużej imprezie, gdy robimy dużo surówek albo na przykład rybę po grecku, to świetnie tutaj wszystko szatkuje. Want you to know that I need you. Jest też bardzo fajna opcja zaznaczania przepisów, czyli jak robimy dwa różne przepisy, to można sobie zaznaczyć ten poprzedni, gdzie skończyliśmy przed chwilą. Szczególnie jak mamy dodatkową misę na przykład i w jednym sobie rośnie na przykład ciasto, a drugi przepis musimy robić. Przechodzimy do robienia już pizzy. Minęła godzinka, ciasto urosło, także robię tutaj powiedzmy dwie części, jedna większa na całą blaszkę tutaj i druga będzie troszeczkę mniejsza, okrągła. Jeżeli chodzi o ciasto drożdżowe na pizzę, to zazwyczaj ja używam właśnie tutaj oleju i wtedy to ciasto mi się nie przykleja do rąk. I think I've blown it, I kinda know it. I'd say it's obvious you're fed up somehow. Been hesitating, pulling away when all that you're trying to do is ease my mind. Ooh, serves me right for being way up in my head and never let you inside. Ooh, fuck my life, I wanna try to make it better, but I don't know how. 'Cause now I'm thinking, oh my, what if you just let go of me? 'Cause I don't know if you want it or not. Thinking, oh my, what if you just let go of me? 'Cause I don't know if I'm what you want. I've been here waiting. It feels like ages. All I can think about is where we went wrong. You can be cold sometimes, don't even know you sometimes. Am I the only one who's trying to hold on? Ooh, serves me right for being way up in your space when I should give you some time. Ooh, fuck my life. I wanna try to make it better, but I don't know how. 'Cause now I'm thinking, oh my, what if you just let go of me? 'Cause I don't know if you want it or not. Thinking, oh my, what if you just let go of me? 'Cause I don't know if I'm what you want. So many things I'd like to say to you. If I was only fucking capable to, I wouldn't blame you if you wanted to move on. I'm just thinking, oh my, what if you just let go of me? If you let go of me, don't you let go. Thinking, oh my, what if you just let go of me? 'Cause I don't know if you want it or not. Thinking, oh my, what if you just let go of me? 'Cause I don't know if I'm what you want. Right. Mamy tutaj opcję wstępnego mycia i dokładnie trzeba patrzeć, żeby guma była dobrze założona na pokrywę, bo jak będzie źle, to możemy mieć zalaną kuchnię. Zdarzyło mi się to raz na samym początku, później już nigdy to się nie powtórzyło. Love me or hate me, partners in maiden. Winning ladies' eyes on me.
to get to know ya. 이미 시작된 걸. If only I had listened for a while, I would have told you I miss your smile. I thought of you as a friend who can't let go, but when you left I could feel it grow, like a body of water, seeping through the edges of my soul, and getting harder. It was never under my control, you know. I see the door you closed is open wide, and a better version of me inside. Let me in, let me stay there for a while. I feel it now when I see that smile, like a body of water, seeping through the edges of my soul, and getting harder. It was never under my control, you know. Some things change, are lost and found, or gone forever. But this is what you are to me, like a body of water, seeping through the edges of my soul, and getting harder. It was never Czasami najprostsze rzeczy są najlepsze. Wystarczy tylko odrobina serca i chęci i możemy stworzyć coś naprawdę pięknego. Dziękuję Wam serdecznie za to, że byliście ze mną dzisiaj i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!